Rusiyeniñ Qırımda yapqan siyasetine qarşı narazılıq aktsiyaları Türkiyede de olıp keçti. Üç kün devamında Türkiyeniñ şeerlerinde protest mitingleri, toplaşuvlar ve konferentsiyalar keçmekte. Bu aqta tafsilâtlıca Emine Halil ikâye eter. Qırımda ezanlar susturulamaz! Qırım türktür, türk qalacaq! Qırımtatar halqı teslim olmayacaq! Yüzlerce Türkiyede yaşağan qırımtatarları Ankaradaki Rusiye elçiligi ögünde toplaştı. Bazı narazılıq iştirakçileriniñ közleri şeritnen qapalı. Közlerimiz baylı, çünki Türkiyedeki yaşağan qardaşlarımız Qırımdaki qardaşlarınıñ yaşağanlarına közlerini qapatalar, qulaqlarını qapatalar, asıl da işitmeyler, neçündir bilmeymiz. Olar endi Qırımdaki qardaşlarınıñ seslerini tuysunlar, közlerini açsınlar, anda yaşalğanlarını körsünler isteymiz. Ankara qırımtatar derneginiñ reisi Tuncer Kalkay elçilikke toplaşqanlarnıñ talaplarını seslendirdi. Ne olursa olsun, ne qadar sürerse sürsün, qırımtatarları vatanlarından asla vazgeçmeycek. Rusiye elçiliginden kimse çıqmadı. Toplaşqanlar öz talaplarını yazma şekilde elçilikniñ mektüp qutusına taşlap, qorusı yanına qara gülçember yerleştirdiler. Basın bildirisinde sadece bir kişiye müsaade edildi. O da sanırım bayan olduğum içün benden çok fazla korkulmayacağını mı düşündüler. Rusları korkuttuğumuz içün çok mutluyum şu anda. Üç seneden beri biz hep buraya gelemiz. Rusya Büyükelçiliği bu konuyla alakalı işte Kırım Tatarları meclisimize, şey Büyükelçiliğimize saldıracak, işte buradaki Ruslara, görevlilere saldırı olacak diye devamlı ihbar yapıyor şeyde. Ve 2-3 günden beri de bu e, ihbarları devamlı yapıyor. Suç duyurusunda bulunuyor. İstanbuldaki qırımtatarları yürüş ötkerip, Rusiye konsolosluğı yanında toplaştılar. Şiarlarnen beraber Rusiye Qırım işğalini toqtatqanını talap ettiler. Qatil Putin esap berecek! Bar olsun Rusiyanıñ emperyalizmi! Ne qadar da dallarımızı kesseler, köklerimizden yine yeşereceğiz, yine vatanımıza döneceğiz, yine vatanımızda bayrağımızı dikleyeceğiz inşallah. Rusya'nın derhal Kırım'dan çıkmasını istiyoruz. Defolmasını istiyoruz. Katilliklerine son vermesini istiyoruz. Faalcilerniñ fikrine köre, böyle narazılıq aktsiyaları Rusiyeni raatsız etip, Qırım yaqın vaqıtta azat etilmesine sebepçi olacaqtır. İstemiyoruz! Qırımda Rusiyeyi istemiyoruz! Alınan koruma tedbirleri dahi Rus konsolosunun, Rus büyükelçiliğinin bunu ciddiye aldığını gösteriyor. Bir sene tamamen burada bir küçücük polis arabası vardı. Yani bizim Kırım Tatarları oldu mu olası bir kavgacı, savaşçı bir şekilde buraya gelmiyorlar. Protesto, demokratik haklarımızı savunuyoruz. Biz bir sivil direniş yapıyoruz. Rusya'nın Kırım'ı bir an önce terk etmesini istiyoruz. Kırım'daki soydaşlarımız sıkıntılarının, sıkıntılarının bir an önce bitmesini istiyoruz. Rusiye Qırımnı yaqın vaqıtta terk etmese, diasporada yaşağan qırımtatarları daa aktiv şekilde narazılıqlar keçirmege işandıralar. Rusya'nın bir insanlık dışı bir hareket yaptığını düşünmekteyiz. Yani yurdumuzun çeşitli yerlerinde olduğu gibi bugün İstanbul'da da bunu protesto etmek için buradayız ve e, işgali sona erdirmediği sürece e, artarak devam edecek protestolarımız. Kesinlikle onların Kırım'a işgalini kabul etmiyoruz. Sonuna kadar etmeyeceğiz. Konsullıq yanında keçken Azerbaycan cemaatçılığı da qırımtatarlarğa öz destegini kösterdi. Eskişehir şeerinde Qırım işğaliniñ üçünci yıllığına bağışlanğan konferentsiya olıp keçti. Anda toplaşqanlarğa Rusiye qırımtatarlarğa qarşı yapqan aqsızlıqları aqqında ayttılar. Kırım'ın geçmişte bir geçmişte kalmış bir Türk toprağı olmadığını bugün için hala da hem Türkiye için hem de tüm Türk dünyası için çok önemli bir hadise olduğunu bilinçlendirmemiz lazım. Meclisi satın alamadılar, gerçekleştiremediler. Şimdi tekrar işte meclisi tekrar toplayıp işte baskılarla vesairelerle Rusya yanlısı bir meclis oluşturma gayreti içerisindeler. TRT kanalınıñ mühbiri Könül Şamil qızı ise diñleyicilerge Qırımda üç yıldan berli apishanelerge atılğan hırsızlanğan insanlar, Rusiye basqısını körgen insanlar aqqında olğan çalışmasını taqdim etti. Bizim hedefimiz burada üçünci yılını tamamlayan Kırım işgalinin nasıl başladığını ve bugünlere nasıl geldiğini aktarabilmek, kamuoyunu bilinçlendirmek ve bundan sonra atılacak adımları ki en önemlisi Kırım'daki soydaşlarımızın Türkiye'de yaşayan Kırım Tatarlarının onların yanlarında olduğunun bilinmesini istiyoruz ve bunun duyulması için çaba sarf ediyoruz. Ankaradaki Ukraina elçisi Andrey Sıbiha qırımtatar dernekleriniñ reis azaları ile toplaşuv keçirdi. Toplaşuvğa Skype vastasınen Meclis reisi Refat Çubarov da qoşulıp, Qırımdaki vaziyet aqqında tarif etti. Ми продовжуємо низку заходів, приурочених роковинах окупації Криму. Саме три роки тому в ці дні розпочалася Росією окупація Криму. Ми повинні це пам'ятати. Ми повинні доносити об'єктивну правду про ці події. Derneklerde bildirgenlerine köre, bu sene Türkiyede Qırım işğaline qarşı eñ büyük narazılıq aktsiyalar ve konferentsiyalar keçirilgendir. Emine Halil, Vladlen Melnikov, Zaman, ATR, Türkiye.